Артабан қарап китә торган темага килгәндә, ул безнең килеш. Димәк, без беләбез, һәрбер телдә үзгәргән вакытта һүзләр, килештәр менән үзгәрә. Һәм әлбәттә, был мөһим телмәрдә, ул мөһим урын алып тора. Һәм шулай ук хатта тәрҗемә вакытында ла, шул ук әгәр дә без Коръән Кәримдән ниндәйдер аяттарны, хәдисләрне тәрҗемә итәбез икән, килештәрне белмәгән, яңлыш бутаган осракта безнең һөйләмебез киресенчә лә килеп сыгуы ихтимал. Шул сәбәпле килештәрне белү, ниндәй генә телдең грамматикаһын өйрәнһәк тә, бик мөһим. Әйтеп үтүебезчә, бигрәк тә еш кына килештәрне бутаган осракта, булмаһа белмәгән осракта, субъект һәм объект алышынып китүе ихтимал. Һәм инде безнең һөйләмдәребезнең, әгәр дә Коръәнне тәрҗемә итәбез икән, Коръәндәге аяттарның мәгънәһе бөтенләй икенчеләй килеп сыгуы ихтимал. Әйткәндәй, менә гарәп теленең грамматикаһына нигез һалуы тураһында төрле фекерҙәр бар. Нисек итеп менә гарәп теленең грамматикаһын, менә без һеҙҙең менән әлеге ваҡытта ҡараған кеүек, ғәрәптәр тикшерә башланылар икән. Әлбиттә, ошо грамматиканы тикшерә башлауҙы Ғали ибн Абу Талиб осоруна алып барып бәйләйҙәр. Аллаһ Тәғәлә уның менән риза булһын. Кем һуң ул Ғали ибн Абу Талиб? Без белеүебеҙсә, Абу Талиб ул пайғамбарыбыҙҙың олатаһы, яғни уның олатаһы мында инде дядя тигән мәғәнәлә, яғни уның атаһының бер туғаны. Һәм менә уның улының исеме булған Ғали. Ғали, яғни пайғамбарыбыҙҙың атаһының бер туған ағаһының, ҡустыһының улы булған. Яғни пайғамбарыбыҙға яҡын туған кеше килеп сыға. Уларҙың аталары бер туған булғас, пайғамбарыбыҙҙың ике туған ҡустыһы. Менә ошо Ғали ибн Абу Талиб осоронда әйткәндәй, шулай Ғали ибн Абу Талиб пайғамбарыбыҙҙың кейәүе. Ул уның ҡыҙы Фатимаға өйләнгән булған. Менә ошо пайғамбарыбыҙҙың кейәүе Ғали ибн Абу Талиб, уның ике туған ҡустыһы тип әйтәбеҙ, ваҡытында әйтәләр инде ошо грамматикаға, ғәрәп теленең грамматикаһына, фәнни грамматикаһына нигеҙ һалына. Һәм нимә сәбәп булған һуң? Ни өсөн ғәрәп теленең грамматикаһын өйрәнә башлағандар? Без белеүебеҙсә, грамматиканы кем өйрәнә? Грамматиканы өйрәнә ошо телде белмәгән кеше. Менә без һеҙҙең менән ғәрәп телен өйрәнәбеҙ һәм күреүебеҙсә грамматиканан башлайбыҙ, грамматиканы ҡарайбыҙ. Сөнки грамматикаһы телде өйрәнеп булмай. Ошо телдә һөйләшкән кеше, ошо мөхиттә һөйләшкән кеше грамматиканы белмәүе лә ихтимал. Менә әгәр ҙә башҡорт теленә беҙ һөйләшәбеҙ икән, беҙҙең нисә өлөшөбөҙ, беҙҙең нисә кеше грамматиканы яҡшы кимәлдә белә. Күптәребеҙ уны белмәүе лә ихтимал. Әммә ошо мөхиттә үҫкәс, беҙ грамматиканы автоматик рәүештә тура килтереп, уны дөрөҫ итеп ҡулланабыҙ һәм башҡалары. Һәм менә тап ошо Ғали ибн Абу Талиб осоронда, ошо осорҙарҙа мосолмандар күбәйә башлай. Яғни мосолмандар араһында ғәрәп булмаған халыҡтар күбәйә. Һәм шул иҫәптән фарсылар, башҡа төрки халыҡтар. Һәм уларға ғәрәп телен өйрәнеү өсөн менә ошо грамматика кәрәк була. Сәбәп булып, мында төрлө фекерҙәрҙе һөйләйҙәр. Төрлө хәл торош булған. Шуларҙың береһе бер нисәүенә туҡтап китәйек. Мәҫәлән, әйтеүҙәре буйынса, менә улар тап ошо килештәр менән бәйле, шуға күрә лә ошо темала беҙ унан ҡарап китәйек. Әйтеүҙәре буйынса, бер тапҡыр ошо тәүге грамматиканың авторы булған ғалимдың ҡыҙы атаһына былай тип өндәшкән ти. Мә әхсәну сәмә тигән ваҡытта ул менә ошонда әхсәну тигән һүҙҙе ҡуллана. Яғни бының тәржемәһен алып ҡарағанда мә әхсәну сәмә, мә беҙҙең нимә, ия булма нисек, мә нимә, әхсәну ул иң яҡшыһы, сәмә ул беҙҙең күк. Яғни күктә иң яҡшыһы нимә килеп сыға һүҙмә-һүҙ тәржемә иткәндә. Шулай тип әйткәндән һуң, атаһы әйтә икән, йондоҙҙар тә икән, яуап бирә икән. Һәм ҡыҙы әйтә икән, атай, мин бит һинән һорамайым, ә мин һоҡланып әйтәм, күк менән нисек матур, күк нимәһе менән матур. Менә шунда, яғни риторик һорау тураһында һүҙ барған. Һәм атаһы әйтә икән, әгәр дә ҡыҙым, һин уны риторик формула бирергә уйлаһаң, һоҡланып әйтһәң, риторик һорау булһа, яғни яуап кәрәкмәгән, ул осраҡта әхсәну түгел, ә бында әхсәнә тип әйтергә кәрәк. Уның килеше икенселәй була ти. Менә әйтәләр инде ошонан һуң уның атаһы тап менә ошо хәлдән һуң грамматиканы яҙа башлаған, уны ошо грамматиканы тикшерә башлаған. Икенсе бер ваҡиғаға килгән ваҡытта, икенсе бер риүәйәткә,
Ул риваятте шулай итеп әйтәләр. Коран Кәримдә шундай аят бар. Димәк, менә шундай төрле риваяттәрнең әлбәттә уның кайны дөрес булуы, кайныһы ысын булганы әйтүе авыр, әмма без күрүебезсә, уларның нигезендә бер әйбер ята. Ягъни, яңа ислам динен кабул иткән һәм гарәп булмаган мусулмандар гарәп телендә һөйләшкән вакытта грамматик хаталар ибәргәннәр һәм шул грамматик хаталарны кешеләр бөтенләй башкача аңлаганнар. Ягъни, шулай ук әйтүебез буенча, менә хатта аятта безнең киткән хата ул бәйле бит инде гомумән динебезне дөрес әйтеп күрсәтмәүдән. Һәм менә шундай хаталардан куркып инде галимдар грамматиканы язырга тотынгандар дигән фикер бар. Һәм күрүебезсә, ошо без сезгә килтергән мисалларның бөтәһендә лә ул килештәр белән бәйле. Шуңа күрә лә килеш темаһы Коранда өйрәнгән вакытта, тәрҗемә иткән вакытта мөһим темаларның береһенә инә. Әйдәгез карап китәйек. Гарәп телендә әйткәндә 3 килеш бар. Бөтәһе гарәп телендә 3 килеш бар. Ул безнең төп килеш. Ул безнең иялек килеш. Һәм ул безнең төшем килеш. Без уларны шайтып каткартып язабыз. Төп килеш, иялек килеш һәм төшем килеш. Гарәп телендә килеште белдерүсе булып хәрәкәләр тора. Һүзнең иң адаккы хәрәкәһе килеште белдерә. Әгәр дә төп килеш булһа, дамма төп килеште белдерә. Иялек килеш булһа, кәсра и белдерә. Һәм төшем килеш булһа, белдерә, фатха белдерә. Димәк, без әйтүебезсә, әгәр дә мәсәлән башкорт телендә һәм рус телендә 6 килеш бар дип караһак, бу күзлектән гарәп телендә ябайрак. Килештәрдә хәрәкәләр белдерә. Хәрәкәләр без белүебезсә улар 3 генә. Шуңа күрә лә гарәп телендә лә килештәрнең һаны 3-гә кайтып кала. Әлбәттә, без ентекләбрәк адактан караган вакытта дәресләрдә игътибар итәрбез. Ысынында ул килештәр ысын барлыклы күбрәктер дә, әмма дөйемләштереп әйткәндә, менә күрһәткечләре буенча улар безнең 3-гә тиң. Димәк, төп килеште тагы ла бердә карап китәйек. Ул безнең у белдерә, дамма. Әгәр дә һүз безнең даммага бетә икән, димәк, һүз төп килештә тора. Әгәр дә игә бетә икән, димәк, ул безнең иялек килештә тора. Әгәр дә төшем килештә тора икән, димәк, ул безнең әгә бетә. Менә шуның үзенчәлекле. Әлбәттә, килештең күрһәткечләре булардан гына гыйбарәт түгел. Уның тагы ла күрһәткечләре бар. Әмма күпчелектә без ошо хәрәкәләрне килеш күрһәткечләре дип кабул иткәнбез һәм аңлайбыз. Димәк, әйдәгез килештәр буенча әзрәк һөйләшеп китәйек, искә төшереп. Төп килеш, димәк, ул бөтә телләрдәге кебек гарәп телендә лә кем нимә дигән сорауга җавап бирә. Һәм һүзнең башлангыч формаһы тап менә шул төп килештә тора. Әгәр дә мәсәлән без китап, мәктәп дигән һүзләрдә әйтәбез икән, укытучы ул һүзләр төп килештә тора һәм шуңа күрә лә гарәп телендә улар үгә бетәсәк. Әлбәттә, уның тәнвин лә булуы ихтимал. Мәсәлән, шул һүзләрне гарәп теленә без тәрҗемә итсәк, китабун, мәдрәсәтун, мударрисун һәм башка төрле һүзләр. Монда нинди һүзләр алуыбызга карап әлбәттә. Иялек килешкә килгән вакытта без хәзер карап китербез, иялек килеш гарәп телендә 2 осракта була. Димәк, гарәп телендә иялек килеш 2 осракта була. Беренчеһе ул безнең изафиятлы конструкцияның икенче һүзе, гарәп телендә идафа дип атала был тема, идафа. Һәм икенчеһе ул да булһа китәкчәләрдән һуң. Гарәп телендә махсус китәкчәләр бар һәм шул китәкчәләрдән һуң килгән һүз безнең иялек килештә тора. Ягъни иялек килештә гарәп телендә һүз 2 осракта тора ала. Артабан төшем килешкә килгән вакытта бында инде ул төшем килеш бөтә телләрдә лә ниндәйдер кимәлдә ул охшаган, бер төрле дип әйткәндә була. Мәсәлән, без әйтәбез, ул безнең объекттың килеше. Ягъни кемдә нимәне дигән сорауды биргән вакытта килеп сыккан, җавап биргән һүз ул безнең төшем килештә. Кемдә нимәне. Димәк, эш хәрәкәт ошыга карата эшләнгән була. Шуңа күрә лә без әйтәбез, төшем килештең сорауы кемдә нимәне. Ягъни нимә әйтәбез килә? Килеш беренчедән ул мөһим тема, икенчедән килеш гарәп телендә төп килеш, төшем килеш ул безнең башкорт һәм рус телендә күк бер үк. Буны иялек килеш буенча әлбәттә монда кайһы бер мәсьәләләргә игътибар итәргә кирәк була. Димәк, без һеҙҙең менән әйттек, мәсәлән, бер исем һөйләмде яҙған ваҡытта, унда без һеҙҙең менән төп килеште ҡулланабыҙ, шулай бит инде. Әгәр дә һүҙҙәр төп килештә тора икән. Менә без һеҙҙең менән ниндәйҙер исем һөйләмдәрҙе яҙһаҡ, өй ҙур, мәсәлән. Өй төп килештә, ҙур төп килештә. Шуға күрә лә без икеһен дә үгә бөтәсәк.
Һәм гомумән һүзлекләрдә бөтә булган һүзләр безнең төп килештә килгәнгә күрә лә игътибар итәргә була. Улар безнең шулай ук үгә бетә. Китабун, мәдрәсәтун, җамигатун, харфун һәм башкалары. Әйдәгез хәзер без һезнең менән эялек килеште карап китәйек. Нимә һуң эялек килеш һәм нинди осракта ул безнең кулланыла? Әйтеп үтүебезчә, эялек килеш гарәп телендә ике осракта безнең осрай. Беренчеһе ул безнең изафатлы конструкциялар. Ягъни гарәп телендә идафа дип атала. Менә бу әйбер гарәп телендә бик еш күренгән әйбер. Әгәр дә башкорт теле менән сагыштырсак, башкорт телендә идафа, ягъни изафатлы конструкция ул тиклем кулланылмый. Ә гарәп телендә без һүз һайын дип әйтә алабыз инде. Әйдәгез карап китәйек. Нимә һуң изафатлы конструкция? Эялек килеш менән бәйле. Изафатлы конструкцияның якынса без ошондай схемаһын һыҙырға теләйбеҙ. Ягъни изафатлы конструкция ул безнең һүз бәйләнеш. Ягъни ике һүздән тора. Ике һүздән тора. Гарәп телендә без уңдан һулга язганга күрә бул безнең беренче һүзе, бул икенче һүзе. Ике һүздән тора. Беренче һүзенең үҙенсәлегенә килгән вакытта унда бер ҡасан да артикль әл булмай. Артикль әлде яҙып торабыҙ да һәм уны без ошолайтып һыҙып ҡуябыҙ күрһәтер өсөн. Бер ҡасан да артикль әл булмай. Мына беренче момент. Икенче момент шулай уҡ был һүҙҙә бер ҡасан да тәнвин булмай. Менә әгәр дә без уны яҙабыҙ икән, ун, ән, я булмаһа ин тип яҙабыҙ икән, без әйтәбеҙ, уның тәнвине бер ҡасан да булмай. Тәнвиндәрен менә ошолайтып без һыҙып ҡуябыҙ. Аңлайышлы булһын өсөн. Тимәк, беренче һүҙ бер ҡасан да әл менән дә булмай һәм тәнвин менән дә булмай. Икенче һүҙгә килгән ваҡытта күп ғалимдарҙың фекере буйынса ул һәр ваҡыт әл менән була. Ҡайһы бер ғалимдарҙың әйтеүе буйынса һәр ваҡытта түгел, ҡайһы бер осраҡта ғына. Әммә шулай да без схемаға менә ошо әл менән яҙабыҙ. Һәм тағы ла бер үҙенсәлеге ул һәр ваҡыт менә ошо кәсре менән була. Әйтеп китеүебеҙсә, һүҙ аҙағындағы кәсре ул беҙҙең белдерә эйәлек килеште. Ягъни нимә тибеҙ? Изафатлы конструкцияның ошо һүҙ бәйләнештең икенсе һүҙе һәр ваҡыт эйәлек килештә. Һәр ваҡыт эйәлек килештә. Ысынлап та, ул беҙҙең рус телендә лә, башҡорт телендә лә һәр ваҡыт шулай. Тик башҡорт телендә үҙенсәлеге һүҙ тәртибендә. Башҡорт телендә һүҙ тәртибе беҙҙең киреһенсә килеп сыға. Но әйҙәгеҙ хәҙер берәй миҫал формаһында ҡарайыҡ. Тимәк, менә ошоно үҙегеҙгә теркәп, иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Изафатлы конструкцияның һүҙ бәйләнештең схемаһы. Беренсе һүҙе бер ҡасан да әл менән булмай, бер ҡасан да тәнвин менән булмай. Икенсе һүҙе әл менән башлана һәм һәр ваҡыт игә, ягъни эйәлек килешкә бөтә. Әйҙәгеҙ беҙ бер нисә һүҙҙе ҡарайыҡ. Изафатлы конструкция тигеп әйткән ваҡытта был һүҙ бәйләнеш ғәҙәттә ул нимәне белдерә? Ғәҙәттә ул ниндәйҙер предметтың, ниндәйҙер әйберҙең кемдекелер булыуын белдерә. Ягъни беренсе һүҙе ул беҙҙең предмет, икенсе һүҙе ул хужаһы була. Ә башҡорт телендә бында һүҙ тәртибе киреһенсә. Шуға күрә лә башҡорт телендә тәүҙә хужаһы предметтың, ә шунан һуң ғына предмет үҙе килә. Мәҫәлән, уҡытыусының ҡәләме. Менә күреүебеҙсә, был һөйләмдә беренсе һүҙе уҡытыусы, артабан был ялғау ул беҙҙең эйәлек килеш ялғауы башҡорт телендә лә, һәм ҡәләм ул беҙҙең предмет. Ғарап теленә тәржемә иткән ваҡытта уның беҙ һүҙ тәртибе үҙгәрә. Һәм бая әйтеүебеҙсә, схемаға ярашлы беҙ аны төҙәйбеҙ. Тимәк, башта ҡәләм тигән һүҙҙе алабыҙ. Ҡәләм тигән һүҙ ғарап теленән шулай килеп ингән һүҙ, ул беҙҙең ҡәләмун. Һәм иғтибар итеүебеҙсә, схемаға ярашлы бында беҙҙең әл булмай, һәм бында беҙҙең шулай уҡ тәнвин булмай. Тәнвинде беҙ ҡуймайбыҙ. Артабан икенсе һүҙ беҙҙең әл менән, артабан мударрис тигән һүҙҙе яҙабыҙ. Һәм тағы ла беҙҙең эйәлек килештә торорға тейеш, шуға күрә лә бында беҙ кәсре ҡуябыҙ. Тимәк, иғтибар итегеҙ, башҡорт телендәге ошо уҡытыусының тигән ялғау, эйәлек килеш ялғауы, ғарап телендә кәсре, ягъни и аша белдерелә. Ягъни ғарап телендә кәсре аша белдерелә. Менә бында беҙ ине ҡуябыҙ. Кәсре аша белдерелә. Тимәк, менә изафатлы конструкция беҙҙең ошондай өлөштән тора. Һәм тағы ла бер үҙенсәлеге, был һүҙ бәйләнеш, ике һүҙ булыуына ҡарамаҫтан, ул бер төшөнсәне белдерә тип әйтәйек, бер төшөнсәгә яҡыныраҡ һәм шуға күрә лә ул ҡушып уҡылырға тейеш. Ҡәләмул мударрис. Ҡәләмул мударриси.
Каламу әл-мударрис итеп оқу без әйтүебезчә дөрес булмай, чөнки менә мондагы алифты без укымайса, икеһен бергә кушырга тиеш булабыз. Шуңа күрә лә без кушып укыһак, каламул мударрис. Каламул мударрис. Димәк, менә ошо әйбер, ошо һүз бәйләнеш дип әйтәйек инде, ул гарәп телендә изафетлы конструкция дип атала. Һәм әйтергә кирәк, гарәп телендә изафетлы конструкция ул күпкә киңрәк кулланыла башкорт теле белән сагыштырганда, һәм уның бер үзенчәлеге бар, хатта әйтүебезчә, менә хәерле көн дигәндә, хәерле иртә дигәндә лә гарәптәрдә, гарәп телендә ул безнең изафетлы конструкция була. Мәсәлән, сабахул хайр. Сабах ул изафетлы конструкцияның беренче һүзе иртәнсәк, һәм хайр ул безнең хәерле дигән һүз, ул изафетлы конструкцияның икенче һүзе. Менә шуңа күрә лә хәерленең или хәердең, яхшылыктың иртәһе, шундайрак итеп килеп сыга инде тәрҗемәһе. Шуңа күрә лә әйтүебезчә, гарәп телендә бұл изафетлы конструкция безнең бик киң кулланылган һүз бәйләнеш булып тора. Артабан иялек килеште дәвам итеп әйтәбез. Димәк, беренче иялек килештә торган һүз баягы изафетлы конструкцияның икенче һүзе булды. Һәм иялек килештә һүз тагы да бер осракта тора ала, ягъни ул икенче осрак, ул да булһа китәкчеләрдән һуң килгәндән һуң. Гарәп телендә уларны хуруфул җар дип атайлар. Ягъни уны башкорт теленә тәрҗемә иткәндә шулай ук иялек килеш китәкчеләре килеп сыга. Иялек килеш китәкчеләре. Менә бу китәкчеләр әлбәттә рус теленә якын. Ул безнең юнәлеште, урынды белдерүче, сыганакты белдерүче һүзләр. Мәсәлән, әйдәгез без уларны язып китәйек. Чөнки гарәп телендә улар бик нык актив кулланыла. Шуңа күрә лә уларның кайһы бердәрен әйдәгез теркәйек. Мәсәлән, фи. Фи ул безнең урынды белдерә. Һәм башкорт телендәге урын вакыт килешенә туры килә. Урын вакыт килешенә туры килә. Ягъни кайда дигән һәм һорауга җавап бирә. Кемдә нимәлә дигән дөртерәгә һорауга җавап бирә. Мәсәлән, фил мәдрәсә мәктәптә. Фил җамига университетта. Фил мәсҗид мәсеттә. Димәк, башкорт телендә та, да дигән кебек ялгаудар менән була ала. Димәк, фи ул безнең урынды белдерә. Әйтүебезчә, урын вакытты белдерә. Мәсәлән, ялгавы безнең урын вакыт килеш ялгавы. Артабан киләһе безнең галя. Галя дигән китәкчә менән фи дигән китәкчәләр улар бер-береһенә охшагандар. Әмма галяның аермаһы нимәлә? Галя ул нимәнеңдер, димәк, өстендә. Фи ул нимәнеңдер исендә. Әгәр дә, мәсәлән, без әйтәбез икән, китаптың өстендә, каләмде без китаптың өстенә һалып әйтһәк, был осракта безнең килеп сыга әл-каламу галәл китап. Димәк, китаптың өстендә. Әгәр дә инде без араһына һалһак, ниндәйдер битте югалтмас өчен шунда каләмде һалып куйһак, был осракта фине кулланырга тиешбез. Әл-каламу фил китап. Ягъни ул китаптың исендә. Китаптың исендә. Менә шуңа күрә лә галя менән финең аермаһы шунан гыйбарәт. Галяны, димәк, без ниндидер кимәлдә өстендә дип тәрҗемә итә алабыз. Өстендә. Нимәнеңдер өстендә. Галәл китап, димәк, китаптың өстендә. Фил китап, китап исендә или китапта дип әйтә алабыз. Китапта или китап исендә. Я булмаһа китап исендә. Менә шундайрак тәрҗемәләре ике китәкчәнең. Артабан киләһе ике китәкчәгә килгән вакытта улар безнең юнәлеште белдерә. Беренчеһе ул безнең илә. Игътибар итегез, икенче хәреф алиф максура. Шуңа күрә лә уны я менән бутамайбыз. Илә. Ул безнең юнәлеште белдерә. Димәк, башкорт телендә ул төбәү килешкә туры килә. Га булу ихтимал. Шуңа бит ялгавы га, я булмаһа га, я булмаһа ка һәм ка. Мәсәлән, мәктәпкә, иләл мәдрәсә тиһәк мәктәпкә, иләл мәсҗид мәсеткә, иләл кария авылга, авылга. Димәк, ул юнәлеште белдерә. Шуңа күрә лә илә менән кулланылган осракта без юнәлешкә күз уңында тотабыз. Һәм әлбәттә юнәлештән киреһе ул безнең сыганак. Ягъни сыганак ул, димәк, кемдер кайдандыр сыгып киткән, юлланган. Ул осракта без кулланабыз мин дигән китәкчәне. Мин ул безнең башкорт телендәге сыганак килешкә туры килә. Һәм безнең уның һораулары сыганак килештең дан, ялгаудары дан, зән булу ихтимал. Һорауы кемдән, нимәнән, кайдан дигән мәгънәлә. Мәсәлән, минәл кария, авылдан, минәл мәдрәсә, мәктәптән,
Минәл җамига университеттан. Минәт талиб студенттан һәм башкалары. Демәк, мин дигән китәксә, ул безнең башкорт телендәге сыганак килеште белдерүсе китәксә. Сыганак килешенең ялгауына туры килгән китәксә дип уны без атай алабыз. Артабан киләһе китәксәләргә килгән вакытта монда без туктап китәбез килә тагы ла мәга дигән китәксәгә. Мәга дигән һүз ул шулай гарәп телендә иялек килеш китәксәһе дип атала, харфул җар дип атала. Мәга дигән ул безнең бергәлекте белдерә. Ягъни кем менәндер бергә эшләү. Мәсәлән, мин дусым менән кайдалыр бардым. Мин дусым менән мәсеткә бардым. Менә ошо осракта менән дигән һүз гарәп телендә мәга буларак килә. Менә Коръән Кәримдә инналлаһа мәгас сабирин дип әйтәбез. Менә мәга дигән һүзне кулланабыз. Ысынлыкта, дөрестлектә Аллаһ Тәгалә сабырлар менән, сабыр булган кешеләр менән бергә. Ягъни булма сабыр булган кешеләр менән дигән мәгънәлә. Шуңа күрә мәга дигән китәксәнең тәрҗемәһе менән. Һәм игътибар итегез, башкорт телендә менән дигән һүз бәйләвез ул ике мәгънәне белдерә ала. Беренчеһе менә ошо бергәлекте, ягъни кем менәндер нимәнендер бергә эшләү, ә икенчеһе ул коралды белдерә ала. Коралды. Мәсәлән, аскыс менән ишекте асам. Бұл осракта ул бергәлек мәгънәһен түгел, ә тап менә ошо нимә менән дигән мәгънәне белдерә, коралды белдерә. Демәк, кеше ниндәй корал менән ниндәйдер эште башкарган. Уның турында тагы бер туктарбыз, ә мәгънәгә килгәндә без әйтәбез инде, ул да булһа бергәлекте, ниндәйдер эш хәрәкәтте бергә эшләүде белдерә. Артабан киләһе безнең иялек килеште белдерүсе китәксәгә килгән вакытта уны әйтеп китергә кирәк, ул да булһа безнең ган. Ган. Ган дигән китәксә гарәп телендә ике мәгънәгә белдерә. Беренчеһе ул безнең мингә туры килә. Мингә, демәк, ул сыганак килеш менән бәйле. Сыганак килеш менән. Демәк, кемдәндер, кайдандыр һәм башкалары. Менә еш кына хәдисләрдә укыган вакытта игътибар итәргә була. Аган, мәсәлән, Әби Хурайра, аган Габбас һәм башкалары. Демәк, ниндәйдер Габбастан, Абу Хурайранан һәм башкалардан риваят ителә. Кемдән риваят ителә? Менә шуннан риваят ителә. Шуңа күрә лә хәдисләр еш кына гарәп телендә уның риваят итүсе кеше тураһында, ягъни пәйгамбәрдән уны кем ишеткән, сахаба тураһында һүз барганда ган дигән һүз менән башлана. Шуңа күрә лә бұл осракта ган дигән китәксәнең мәгънәһе ул безнең сыганак килеште белдерә. Кемдән һәм кайдан. Беренчеһе. Икенче мәгънәһе килгән вакытта, икенче мәгънәне килгән вакытта ул безнең белдерә тураһында дигән һүзгә. Тураһында. Тураһында. Кемдеңдер тураһында, нимәлер тураһында һөйләшкән. Менә без киләсәк тураһында һөйләштекме һәм башкалары. Менә шул тураһында дигән һүзгә ган дигән китәксә туры килә. Шулай итеп, ган дигән китәксә гарәп телендә ике мәгънәне белдерә. Беренчеһе сыганак килеш ялгауын, икенчеһе тураһында дигән һүзде. Әле без һезнең менән язган китәксәләр улар гарәп телендә айрым кулланыла. Айрым һүз буларак кулланыла. Илә, мин һәм башкалары. Унда тагы ла ошондай айрым кулланылган бер китәксәне өстәйдәр, ул да булһа хәтта. Хәтта. Хәтта бұл осракта уны тиклем дип тәрҗемә итәбез. Тиклем. Вакыт һәм урын менән билдәле, әлбит урын менән бәйле. Демәк, дәрескә тиклем, хәтта дәрс. Я булмаһа берәй урын менән бәйле булуы ихтимал. Хәтта җамига, университетка тиклем. Демәк, ул ниндәйдер сикте белдерә, вакыт һәм урын менән бәйле булган. Шуңа күрә лә хәтта ул безнең шулай ук иялек килешкә куюсы китәксә дип уны әйтә алабыз. Менә ошо һезнең менән телгә алган китәксәләр улар гарәп телендә айрым һүз буларак кулланыла. Улардан тыш гарәп телендә шулай ук иялек китәксәһе булган, әмма һүзгә кушып язылган китәксәләр дә бар. Әйдәгез без уларны карап китәйек. Уларның беренчеһе һәм киңрәк кулланылганы ли. Ли дигән китәксә һүзгә кушып языла, игътибар итегез. Һәм ул ияликте белдерә. Менә уны тәрҗемә иткән вакытта, әлбәттә, контекстка карап тәрҗемә итәргә кирәк була, әмма ияликте белдерә. Мәсәлән, һәзәл китабу лит-талиб.
Был китап студентка, я булма студенттыкы. Менә без шулай ук әйтәбез лиллаһи дигән һүзне кулланабыз Коранда. Я булмаһа дугаларыбызда лиллаһи. Ягъни ул Аллаһтыкы, Аллаһ Тәгаләнеке. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун дип әйтәбез. Ысынлыкта, дөреслектә без Аллаһ Тәгаләнеке һәм Аллаһ Тәгаләгә кайтабыз. Менә шунда инна лиллаһи без Аллаһ Тәгаләнеке. Менә шулай ук ул ияликте белдерә. Шуңа күрә лә иң беренче был ли дигән китәксәне без шул ияликте белдерүсе китәксә буларак тәрҗемә итә алабыз. Кемдекелер дип тәрҗемә итәбез. Артабан тагы ла безнең бер китәксә, ул да булһа би китәксәһе. Шулай ук был китәксә һүзгә кушып языла. Б хәрефе һәм астында кәсра, им, би. Би менә шулай ук без һезнең менән телгә алган менән дигән һүз буларак тәрҗемә ителә. Тик игътибар итегез. Быга тиклем әйтеп киткән идек, гарәп телендә менән дигән һүз башкорт телендә күп ике мәгънәне белдерә ала. Менә уларның береһе мәгъ менән белдерелгән ине, ягъни бергә, бергәлек динек. Менә би ул безнең корал килеште белдерә. Ягъни нимә менәндер, нимәлер эшләнем. Мәсәлән, асҡыс менән ишек астым һәм башҡалары. Димәк, ниндәйҙер ҡоралды белдерә, нимә менән эшләгән, эш хәрәкәтте белдерә. Энең янында булыу түгел, бергәлектә түгел, уны ҡорал булараҡ ҡулланыуҙа. Һәм менә беҙҙең менән һеҙгә мында таныш һүҙ, әлбиттә, бисмилла тигән һүҙ. Әйҙәгеҙ ҡарап китәйек был һүҙҙе. Бисмилла. Һәр беребеҙ ниндәйҙер эште башлаған ваҡытта ошо һүҙҙәр менән башлайбыҙ. Бисмилла. Менә ҡарап китәйек. Менә ошонда би тигән өлөшө ул беҙҙең менә шул әле һеҙҙең менән ҡараған эйәлек килеш киҫәксәһе. Артабан менә бында әлиф төшөп ҡалған, әммә был өлөшө ул беҙҙең исем һүҙенән. Исем һүҙенән. Был өлөшө ул беҙҙең исем һүҙенән, был өлөшө. Һәм әлбиттә Аллаһ һүҙенән. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең исеме менән. Тимәк, моны шулай ук беҙ менән дип тәржемә итәбеҙ. Тик иғтибар итегеҙ, бында бергәлекте белдермәй. Ике миҫал. Аллаһ Тәгаләнең исеме менән башлайым эшемде, бер һөйләм. Икенсеһе мәғә менән ҡулланабыҙ. Мәҫәлән, дуҫым менән мәсеткә барҙым. Дуҫым менән мәсеткә барҙым тигән осраҡта менән белдерә бергәлекте, бергә барған. Һәм шуға күрә лә ул мәғә дип тәржемә ителә ғәрәп теленә. Был осраҡта менән бисмилла менән Аллаһ Тәгаләнең исеме менән эшемде башлайым тигән ваҡытта бине ҡулланабыҙ. Сөнки бында бергәлекте белдермәй. Аллаһ Тәгаләнең исеме менән башлайым. Шуға күрә лә менә уларҙың айырмаһы шунан ғибрәт. Артабан ҡушып яҙылған киҫәксәләргә килгән ваҡытта беҙҙең мында тағы ла ошондай киҫәксә бар. Ул да булһа, ул беҙҙең кә. Кә киҫәксәһе ғәрәп телендә ул беҙҙең сағыштырыуҙы, оҡшатыуҙы белдерә. Тимәк, уны тәржемә итергә мөмкин кеүек дип. Я булмаһа, дай-дәй ялғауы менән. Мәҫәлән, арыҫлан кеүек, арыҫландай, һымаҡ дип әйтә алабыҙ, арыҫлан, һымаҡ һәм башҡалары. Яғни оҡшатыу бәйләүестәре. Кә иғтибар итегеҙ, шулай уҡ һүҙгә ҡушып яҙыла. Шуға күрә лә бигерәк тә менә тәржемә иткән ваҡытта кәне айырым һүҙ булараҡ, айырым киҫәксә икән оноторға ярамай. Мәҫәлән, кәл-әсәд, арыҫлан кеүек. Мәҫәлән, кәш-шәмс, ҡояш кеүек. Шуға күрә лә ошо кә һүҙе, кә хәрефе һүҙҙәргә өҫтәлеп, шуның кеүек дип тәржемә ителә. Ҡояш кеүек, или ҡояштай, ҡояш шымаҡ, я булмаһа арыҫлан кеүек, арыҫландай һәм башҡалары. Тимәк, менә был беҙҙең шулай уҡ ҡушып яҙыла торған киҫәксә булды. Эйәлек килеште белдереүсе киҫәксәләр, улар беҙҙең күп кенә. Әммә киң ҡулланылғандары әле беҙ һеҙҙең менән ҡарап киткәндәр. Шуға күрә лә ошоларҙы беҙ һеҙҙең менән иҫтә ҡалдырырға тейешбеҙ. Әйҙәгеҙ хәҙер ҡарап китәйек. Нисек итеп был киҫәксәләр беҙҙең һүҙҙе эйәлек килешкә ҡуя. Әгәр ҙә менә берәй һөйләмде алып ҡарайыҡ. Уның өсөн беҙ әйтәбеҙ, мәҫәлән, уның өсөн ошо әйтеп әйтәбеҙ. Студент университетта. Студент университетта. Студент һүҙе беҙҙең талип. Ни өсөн ат-талибы тип яҙҙыҡ? Сөнки ул беҙҙең исем һөйләм. Исем һөйләмдең беренсе һүҙе һәр ваҡыт әлгә башлана. Шуға күрә лә әл менән булғанға күрә мында беҙ тәнүинне ҡуйманыҡ. Артабан университетта. Урын ваҡыт килеш. Кемдә нимәлә? Шуға күрә лә беҙ ҡуябыҙ фине. Артабан университет һүҙен яҙабыҙ. Әл-джамиға. Әйҙәгеҙ ҡарап китәйек.
Студент университетта. Студент университетта. Менә бында фи дигән китәксә булганга күрә лә, ул үҙенән һуң килгән һүҙҙе ҡуя эйәлек килешкә. Эйәлек килеш әйтеүебеҙсә һуңғы хәрефкә кәсрә ҡуйыу менән барлыҡҡа килә. Демәк, ошо кәсрәне ҡуябыҙ һәм ошо кәсрә беҙҙең эйәлек килеште белдерә. Ошо кәсрә эйәлек килеште белдерә. Ат-талибу фил җамиға, студент университетта. Демәк, фине беҙ был осраҡта та тип тәржемә итәбеҙ.